رضي الله عنكم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدارين آمين. فصل: وعليك بتحسين معتقدك وإصلاحه وتقويمه على منهاج الفرقة الناجية، وهي المعروفة من بين سائر الفرق الإسلامية بأهل السنة والجماعة، وهم المتمسكون بما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. وأنت إذا نظرت بفهم مستقيم عن قلب سليم في نصوص الكتاب والسنة المتضمنة لعلوم الإيمان، وطالعت سير السلف الصالح من الصحابة والتابعين، علمت وتحققت أن الحق مع الفرقة الموسومة بالأشعرية نسبة إلى الشيخ أبي الحسن الأشعري رحمه الله، فقد رتب قواعد عقيدة أهل السنة وحرر أدلتها، وهي العقيدة التي أجمعت عليها الصحابة ومن بعدهم من خيار التابعين، وهي عقيدة أهل الحق من أهل كل زمان ومكان، وهي عقيدة جملة أهل التصوف كما حكى ذلك أبو القاسم البشيري في أول رسالته. وهي بحمد الله عقيدتنا وعقيدة إخواننا من السادة الحسينيين المعروفين بآل أبي علوي، وعقيدة أسلافنا من لدن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا. وكان الإمام المهاجر إلى الله جيد السادة المذكورين سيدي أحمد بن عيسى بن محمد بن علي بن الإمام جعفر الصادق رضي الله عنه، لما رأى ظهور البدع وكثرة الأهواء واختلاف الآراء بالعراق هاجر منها، ولم يزل نفع الله تعالى به ينتقل في الأرض حتى أتى أرض حضرموت، فقام بها إلى أن توفي، فبارك الله في عقبه حتى اشتهر منهم الجم الغفير بالعلم والعبادة والولاية والمعرفة، ولم يعرف لهم ما عرض لجماعات من أهل البيت النبوي من انتحال البدع واتباع الأهواء المضلة ببركات نية هذا الإمام المؤتمن وقراره بدينه من مواطن الفتن. فالله تعالى يجزيه عنا أفضل ما جزى والدا عن ولده، ويرفع درجته مع آبائه الكرام في عليين، ويلحقنا بهم في خير وعافية غير مبدلين ولا مفتونين، إنه أرحم الراحمين. والماتريدية كالأشعرية في جميع ما تقدم. وينبغي لكل مؤمن أن يحسن معتقده بحفظ عقيدة من عقائد الأئمة المجمع على جلالتهم ورسوخهم في العلم، ولا أحسب مبتغي ذلك يصادف عقيدة جامعة واضحة بعيدة عن الشبه سالمة من الأشياء الموهمة، مثل عقيدة الإمام الغزالي رضي الله عنه التي أوردها في الفصل الأول من كتاب قواعد العقائد من الإحياء، فعليك بها. فإن تشوفت إلى مزيد فانظر في الرسالة القدسية التي أوردها في الفصل الثالث من الكتاب المذكور. ولا تتوغل في علم الكلام، ولا تكثر من الخوض فيه لمجرد طلب التحقيق في المعرفة، فإنك لا تظفر بهذا المطلوب من هذا العلم. ولكن إن أردت التحقق في المعرفة فعليك بسلوك طريقه، وهي التزام التقوى ظاهرا وباطنا، وتدبر الآيات والأخبار، والنظر في ملكوت السماوات والأرض على قصد الاعتبار، وتهذيب أخلاق النفس، وتلطيف كثافاتها بحسن الرياضة، وتسكين مرآة القلب بملازمة الذكر والفكر، والإعراض عما يشغل عن التجرد لهذا الأمر. فهذا سبيل التحصيل، إن سلكته عثرت إن شاء الله تعالى على المطلوب، وظفرت بالأمر المرغوب. والصوفية إنما جاهدوا نفوسهم وبالغوا في رياضتها، وقطعوها عن عاداتها ومألوفاتها لعلمهم بتوقف حصول كمال المعرفة على ذلك،
وعلى كمال المعرفة يتوقف التحقق بمقام العبودية التي هو بغية العارفين وأمنية المحققين رضي الله عنهم أجمعين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن العقيدة هي الأساس في الدين. إن صح المعتقد ارتفعت الأعمال الصالحة إلى السماء وأشرق نورها في القلب، فجعل الله لذلك العبد فرقان في قلبه يفرق بين الحق والباطل، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يجعل لكم فرقان أي نور في القلب يفرق بين الحق والباطل، نور ترغب في فعل الطاعات وتبتعد عن فعل المخالفات. هذا هو الفرقان. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, akidah adalah asas pondasi dalam agama. Jika benar akidahnya, maka akan masuk cahaya iman yang benar, dan selanjutnya menjadi furqan, yufarriq bainal haq wal batil. Selanjutnya bisa menjadi pembeda antara hak dan batil. Firman Allah dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, hai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Yaj'al lakum furqanan, maka Allah akan memberi kalian furqan, yang artinya pembeda antara yang hak dan yang batil. Ini bisa didapat dengan takwa, dan takwa bisa didapat setelah akidahnya benar sesuai dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. الفرقة الناجية هي فرقة أهل السنة والجماعة. وما هي عقيدة القرآن وسنة النبي محمد سيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإذا صحت العقيدة صحت كل الأعمال، وإذا فسدت العقيدة لم يصلح لك عمل. فلهذا كانت العقيدة مثل الفيوز حق الاستريك، فيوز الكهرباء. فاهم؟ فيوز إذا أنت جبت أكبر مولد كهربائي يدخل ذلك النور في البيت من تلك المولدات ما يدخل ما دام هذا الفيوز منزوع. فإذا ركبت الفيوز وإن كان مولد صغير أشرقت النور والكهرباء داخل البيت. الفيوز هنا الذي هو صمام لتلك الأنوار لدخولها وعدم دخولها العقيدة. إذا صحت العقيدة صحت لك الأعمال كلها. Al-firqah an-najiyah, kelompok yang najiyah, yang selamat di dalam Islam adalah kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah yang isinya adalah Al-Quran dan Sunnah Nabi Muhammad SAW, Al-Hadis. Jika benar akidahnya, maka benar amalnya. Jika akidahnya sudah salah, maka salah semua amalnya. Sama dengan sekring dalam kelistrikan. Dayanya besar, lampunya besar, tapi sekringnya tidak dipasang, tidak keluar cahaya itu.
Tapi walaupun kecil listriknya, lampunya kecil, sekringnya ada, dimasukkan, maka akan mengalir cahaya listrik dan akan hidup cahayanya. Begitu akidah, jika benar, walaupun amalannya kecil, maka bisa menyinari hidupnya. Tapi kalau akidahnya salah, maka tidak akan pernah hidup cahaya iman dalam kehidupannya. وكل من تأمل في عقيدة أهل السنة والجماعة وجدها على القرآن والسنة وسيرة السلف الصالح الذين استقاموا على اتباع النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فمن تأمل بفهم مستقيم وتفكر بقلب سليم انشرح قلبه لهذه العقيدة التي هي معروفة بعقيدة السنة والجماعة الذي نشرها وبين أحكامها سيدي أبي الحسن الأشعري وسيدي أبي منصور الماتريدي، فإنها عقيدة محققة منبحة احتاج هؤلاء أن يصنفوا في العقيدة عندما ظهر أهل البدع وأهل الضلال ليشددوا على المسلمين عقائدهم. سخر الله وناس من العلماء العاملين بأمر من سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على. فإن سيدي أبي الحسن الأشعري ما قد كتب في عقيدة أهل السنة والجماعة، لكن رأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول له حقق عقيدة أهل السنة، لم يستمع لتلك الرؤية، ثم رأى مرة أخرى، ثم رأى ثالثا، فقام بهمته وقد كاد أن يميل إلى عقيدة أهل البدع، لكن تداركته العناية من الله بواسطة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما رآه حينئذ حاج بالحجج الداحضة أهل البدع والضلال، فجمعهم في عصره ورجع الناس لعقيدة الحق، عقيدة ما كان عليه أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم بإحسان من أهل القلوب السليمة والعقائد السليمة. Siapa saja yang mau merenungkan, memperhatikan, mempelajari dengan hati yang bersih, maka akan didapat bahwa akidah yang benar, kelompok yang benar adalah kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yang mana Ahlus Sunnah wal Jamaah ini dibawa daripada pemahaman yang dibawa oleh Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari dan atau Abul Mansur Al-Maturidi. Keduanya Allah kirim di tengah-tengah umat yang saat itu hampir serong dan berpaling dari akidah yang benar. Katanya Abul Hasan Al-Ash'ari bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perintah dalam mimpi itu benarkan akidah umat satu kali. Sampai 2 sampai 3 kali mimpi itu datang kepada beliau. Dan akhirnya beliau Abul Hasan Al-Ash'ari menghadirkan hujjah yang kuat untuk melawan pemahaman-pemahaman yang sudah mulai sesat dari ahli bid'ah dan semacamnya. Dan Allah hadirkan keduanya untuk menjadi benteng sehingga umat kembali pada akidah yang benar, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah di bawah diwan bimbingan yang dikumpulkan oleh Abul Hasan Al-Ash'ari dan Abul Mansur Al-Maturidi. Aqidah Abul Hasan Al-Ash'ari wa Abul Mansur Al-Maturidi هي عبارة عن تثبيت قواعد عقيدة أهل الحق وتحرير أدلة عقيدة أهل الحق حتى
لا تنتشر عقيدة أهل البدع وأهل الضلال والعياذ بالله. وهذه العقيدة قد حققها ونجحها السلف الصالح. فجاء الإمام الغزالي حجة الإسلام جزاه الله عنا وعن أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير الجزاء، وحرر في كتابه إحياء علوم الدين في كتاب قواعد العقائد 3 عقائد. لو طالعت عقيدة واحدة منها لأغلتك، فكيف ب3 عقائد؟ بينها وحررها. فكان السلف للمبتدئ يكثرونه بالعقيدة الثالثة وتكفيه بذلك. وجاء الإمام الحداد فبسط هذه العقائد وعمل كتابا لطيفا سماه عقيدة الإسلام. فجزاه الله عنا وعن المسلمين خير الجزاء. فإذا أردت أن تعرف سيرة السلف الصالح في أعمالهم في سيرتهم فعليك بمطالعة كتب الإمام الحداد وكتب الإمام الشعراني وكتب الإمام الغزالي، ففيها الخير الكثير والنور الكبير. الله ينور قلوبنا وقلوبكم بنور متصل بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم بحيث نتبع الحق ونجتنب الباطل، ويرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، ولا يجعل مشتبها علينا فنتبع الهوى. Akidah Al-Imam Abil Hasan Al-Asy'ari adalah sebuah akidah yang menetapkan kaidah-kaidah dari akidah yang sebelumnya dari para salaf, dari para sahabat. Sebelumnya tidak terdewankan, tidak tertata, tidak tertulis. Datang Imam Abul Hasan Al-Asy'ari menetapkan kaidah-kaidah yang sesuai dengan akidahnya salaf dari orang yang sebelumnya dari para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga seterusnya Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah menulis dan menetapkan kaidah-kaidah akidah dalam kitab Qawaidul Aqaid di Ihya-nya, dan ditetapkan dengan 3 bagian. Kalau kita baca satu saja maka sudah sangat mencukupi. Bagaimana jika dengan 3-tiganya? Kemudian datang lagi Al-Imam Al-Haddad meluaskan lagi penjabaran dari penjelasan itu, tertulis dalam kitabnya Aqidatul Islam, Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan ulama-ulama lainnya juga, Imam Sya'rani, Imam Al-Haddad dan lainnya juga mengembangkan dan hadir untuk membentengi umat agar tetap dalam akidah yang benar, yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah hiya aqidah sadat al-ulama, afadil al-ulama, kubar al-ulama. ومن هم سادات العلماء؟ ساداتنا الصوفية. علماء الصوفية هم سادات العلماء، وهم أفضل العلماء. الذي يقول الإمام مالك بن أنس صاحب المذهب عالم المدينة: من تصوف ولم يتفقه فقد تفسق. من تصوف ولم يتفقه فقد تزندق، ومن تفقه ولم يتصوف فقد تفسق، ومن تصوف وتفقه فقد تحقق. إذ التصوف تحسين العقيدة مع زيادة المجاهدة للنفس والأعمال الصالحة وتجنب المكروهات فضلا عن الحرام، وحرصهم على اجتناب المكروه كحرصهم على اجتناب الحرام، وحرصهم على فعل المندوب كحرصهم على فعل الواجب.
بل يحتاطون حتى في ترك المباحات حتى لا يعطون أنفسهم على هواها ولا يفعلون ولا يعملون شيء من الأعمال المباحات إلا بنيات صالحات حتى تصير لهم طاعات عند رب البريات سبحانه وتعالى. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah akidahnya para ulama, para sufiyah, ahli tasawuf. Ini akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulama yang bertasawuf. Al-Imam Malik radhiyallahu anhu berkata, Imam Darul Hijrah, siapa yang bertasawuf, maksudnya bertasawuf, bertazkiyah, mujahadah, riyadatun nafs, walam yatafaqqah, tapi tidak bertafaqquh, memahami agama dengan benar, faqad tazandaqa, maka dia telah menjadi orang zindik, tidak punya agama. Tasawuf tapi tidak belajar fikih, bisa jadi zindik. Sebaliknya belajar fikih tapi tidak bertasawuf, tidak belajar tazkiyatun nafs, tidak membersihkan hatinya, tidak riyadhah, faqad tafassaqa, maka dia akan jadi orang fasik. Belajar fikih tok, tidak mau tasawuf, tidak mau tazkiyah, tidak mau bersihin hati, tidak mau wirid, tidak mau riyadhah, bisa jadi fasik. Siapa yang bertasawuf dan bertafaqquh, dipadukan belajar fikih, belajar tasawuf, belajar halal haram, dan dia juga belajar membersihkan hati, maka tahaqqaqah, dia sungguh telah tahakkuk, benar, kokoh imannya dan ilmunya. Kenapa akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah para ulama, para ahli tasawuf? Karena mereka ahli tasawuf sangat berhati-hati dalam agama, meninggalkan yang haram, wara, zuhud, makruh saja tidak mau, apalagi yang haram ditinggal. Kalaupun harus mengerjakan yang mubah, mereka ulama ahli tasawuf selalu membarengi yang mubah itu dengan niat yang solehah, sehingga yang mubah pun bernilai sunnah, bernilai pahala. Jadi kehati-hatiannya dalam agama sangat luar biasa, sehingga mereka lah pembawa akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. عقيدة أهل السنة والجماعة التي عليها أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ساداتنا الحسيني، ساداتنا آل باعلوي الذين أدخلوا الإسلام إلى بلد إندونيسيا على عقيدة أهل السنة والجماعة. فأول ما دخل الإسلام إلى بلد إندونيسيا دخل على عقيدة أهل السنة والجماعة، عقيدة ولي صوم، هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. ولي صوم أصله من ساداتنا أهل باعلوي الذين جاءوا من بلد حضرموت وانتقلوا إلى الهند، ثم جاءوا من الهند إلى إندونيسيا ونشروا الإسلام، وأدخلوا الإسلام ونشروا العقيدة الصحيحة ونشروا أخلاق سيد الأنام، لا بالعنف ولا بالقتال ولا بالحرب ولا بإسالة الدماء، لا بدم ولا بذنب، بل بنشر الأخلاق الحسنة، أخلاق سيد الأنبياء والمرسلين. فدخلت في قلوب شعب إندونيسيا العقيدة الحسنة والخلق الحسن والتربية الحسنة. فمن ترى من إندونيسيا ليس على هذه العقيدة، ليس على محبة أهل البيت، ليس على العقيدة الحسنة، فاعرف أنه إندونيسي فالص. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah akidahnya Ahlul Bait,
anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Husainiyun, yang nasabnya nyambung ke Sayyidina Husain, cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidahnya para habaib, akidahnya para wali songo yang aslinya dari Hadramut, kemudian berdagang dakwah hingga India, dari India kemudian masuk ke Indonesia dengan membawa akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, masuk dan diterima oleh masyarakat Indonesia, masuk Islam tanpa zam caci maki, masuk Islam tanpa dam pertumpahan darah, masuk dengan akhlak yang baik, diterima oleh sy'ab rakyat Indonesia. Akhirnya menyebarlah Islam dengan pemahaman akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Menyebar dan diterima karena memang bukan dengan kekerasan. Pemahaman dan akidah ini menyebar dengan benar dan diterima sampai sekarang. Kalau di Indonesia ada pemahaman lain selain seperti pemahamannya Wali Songo, para habaib, Al-Husainiyun, Ahlul Bait, punya pemahaman lain tentang akidahnya, berarti itu Indonesia palsu, bukan Indonesia asli. Karena dari dulunya memang aslinya berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dibawa oleh Ahlul Bait sampai sekarang bertahan. Mereka membawa akidah yang benar. Seperti itu. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni taraktu fikum ath-thaqalain lan tadhillu abadan ma in tamassaktum bihima. ما هما؟ كتاب الله وعترتي أهل بيتي. هذه رواية الحديث. وفي رواية أخرى كتاب الله وسنتي، وهما روايتان متوافقتان غير متعارضتين. إذ أهل بيت النبي هم الذين أحيوا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا ساداتنا أهل باعلون، فقد مشوا على الخطة النبوية ولم يدخلوا في إفراط ولا تفريط، ولم تعتريه بالأهواء، بل أعطوا أهل بيت النبي محمد حقهم وأصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما لهم، فمشوا على منهج الوسطية ومنهج الاعتدال بلا إفراط ولا تفريط. إنما أهل البدع منهم من فرط ومنهم من أفرط. منهم من قال نحن لا نعترف بأهل بيت النبي ولا يقر بأي مودة ولا محبة لأهل بيت النبي. هل يكون هذا من أهل السنة والجماعة؟ لا والله، ليس من أهل السنة والجماعة. وآخر خاض في الصحابة وسب وشتم وخاض في أمهات المؤمنين حتى نسبهم للخلق الذميم. هل يكون أهل السنة والجماعة؟ لا، ليس من أهل السنة والجماعة. إنما أهل السنة والجماعة هم أهل الخلق الكريم وأهل القلب السليم. Di dalam hadis disebutkan, inni taraktu fikum ats-tsaqalain, aku tinggalkan pada diri kalian dua hal yang berat. Yang pertama kitab Allah, yaitu Al-Quran, dan yang kedua wa itrati, keluargaku Ahlul Bait. Riwayat yang satunya, aku tinggalkan pada kalian dua hal yang berat, kitab Allah, Al-Quran, wa sunnati, dan sunnahku. Dua hadis ini tidak bertabrakan. Kitab Allah dan Ahlul Bait, yang satunya kitab Allah dan sunnah.
Tidak bertabrakan karena mereka ahlul bait lah yang menghidupkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka lah para habaib, para ahlul bait yang tetap berpegang teguh dengan sunnahnya. Sunnahnya, ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang membenci ahlul bait, maka dia bukan ahlus sunnah wal jamaah. Tidak suka sama habaib, tidak suka sama ahlul bait. Ngakunya Quran hadis tok, tidak mau dengan ahlul bait, berarti dia bukan ahlus sunnah wal jamaah. Sebaliknya, jika ada yang mengaku ahlus sunnah wal jamaah tapi suka mencaci maki sahabat, membenci sahabat-sahabat Nabi, maka itu juga bukan ahlus sunnah wal jamaah. Mazhabnya ahlul bait, para habaib, mazhab ahlus sunnah wal jamaah, tanpa cacian, tanpa peperangan, tanpa pecah darah atau aliran darah, mengalirkan darah, permusuhan dan pembunuhan, tapi penuh dengan akhlakul karimah yang baik, meneruskan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فاحرص خصوصا في المعاهد ينبغي أن يلزموا طلبتهم وأبنائهم بحفظ عقيدة العوام والعقيدة الأولى من الفصل الأول في كتاب قواعد العقائد للإمام الغزالي، فإذا عرفها الطالب انشرح قلبه وانفسح وثبت على عقيدة أهل السنة والجماعة ولم يتغير عنها أبدا، ويحرص على تحفيظ عقيدة العوام، فإن مصنفها سيدي أحمد المرزوقي من ينتمي للنبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم أخذها في الرؤيا عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حتى قال له أن من حفظها دخل الجنة، أي ثبتت عقيدته على عقيدة أهل السنة والجماعة مع حفظه والعمل بها كان من أهل الجنة، فليحرص على حفظها وعلى ما فيها من الاعتقاد الحسن، لأنها عقيدة خلفاء جد الحسن صاحب الخلق الحسن، فإنهم ثبتوا عليها إلى يومنا هذا. إن شاء الله يحفظون عقيدة الأوام. نجرب. Habib bernasihati kita, khususnya para santri, untuk menjaga akidah yang benar dengan cara menghafal Aqidatul Awam, yang insya Allah di pondok-pondok wajib dihafal. Hafal tidak? Coba. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun bani wa wa'idun wa qadir muridun alimun fi kulli syai' sami'un lil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantadimu wa qudratun iradatun sam'un basar ayatun ilmu kalamun isama wa jaizun li ahlihi wa ahlihi kulli mungkin kafilihi arsala ambiya dawi fatona bisidki wa tablihi wal amana wa jaizun li hakim min aradihi wa ikafin kafi fil maradi ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadalul malaika wal mustahi
sholli ala Muhammad. Habib senang mendengarnya kalian hafal kitab Aqidatul yang dikarang oleh Imam Ahmad Marzuki. Coba sebutkan baitnya, yang ada baitnya Ahmad Marzuki. Ada yang tahu? Nadzimuha Marzuki. Masduki. Ada yang hafal syair yang ada nama pengarangnya? Dapat hadiah minyak dari Habib. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Pak? Ada yang tahu nazim pengarang? Mas, apa sebelumnya? Ada yang hafal? Ayo semuanya, ya Beb. Ayo Beb. Allahumma shalli ala Muhammad. العقيدة تعلمها شيء صعب، لكن السلف الصالح لا يحبون التوكل لمن أراد معرفة زيادة الخوف لمجرد التحقق بالمعرفة، لأن هذا علم زلت فيه أبدان كثير من العلماء فضلا عن العوام، لهذا يوصون طلبتهم بعد تحقق في مبادئ علم التوحيد بالتفكر في آلاء الله والتفكر في آيات القرآن كلام رب العالمين، خصوصا ما في سورة الأنعام. Jadi yang ngarang Aqidatul Awam tadi adalah Al-Imam Ahmad Marzuki. Beliau katanya mengambil akidah ini dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka disebutkan siapa yang menghafalnya maka akan masuk surga. Alhamdulillah. Jadi lebih lagi silakan baca Qawaidul Aqaid lil Imam Al-Ghazali fasal awal, itu juga lebih dijabarkan kembali. Jadi ini akidah yang benar di pesantren. Setelah dibetulkan akidahnya, hafal Aqidatul Awam, kemudian diajari. Setelah itu hal yang lebih lagi untuk mengamalkan ilmunya, bertafakkur dengan ala illah, dengan nikmat-nikmat Allah dan ciptaan-ciptaannya Allah Subhanahu wa taala. Setelah tahu akidahnya betul, kemudian bertafakkur dengan ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala. فإذا أردت أن يزيد إيمانك ويقوى توحيدك فعليك بالتوحيد في جوف الليل، ليس قراءة كتاب التوحيد، لا، توحيد المولى سبحانه وتعالى بالتهليل مع الاستحضار تعظيم المولى سبحانه وتعالى واعتقاد أنه منزه عن كل نقص مستحق لكل كمال. Setelah itu, jika ingin kuat imannya, sudah belajar Aqidatul Awam, maka hendaknya punya waktu untuk bertafakkur di tengah malam, bertauhid. Bukan baca kitab tauhid, tapi membaca tahlil dengan khusyuk, baca la ilaha illallah, mentauhidkan Allah, mengesahkan Allah Subhanahu dalam kesendirian tengah malam, baca la ilaha illallah. Ini jika dibaca dengan khusyuk menguatkan iman dan keyakinan kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. سادتنا الصوفية قال سيدي أبو القاسم البشيري إنهم هم الذين حازوا عقيدة أهل السنة والجماعة، لأنهم ما توغلوا في علم التوحيد إلا بعد مجاهدة النفس وتلطيف كثافاتها ورياضتها حتى صارت نفس مطمئنة، وخالفوا الهوى والشيطان فلم يكن للشيطان عليهم سلطان، بل كانت خواطرهم دائما متصلة بالرحيم الرحمن سبحانه وتعالى، لأنهم ثبتوا على منهج سيد الأكوان محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Yang menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah
adalah mereka para ahli tasawuf, kata Al-Imam Al-Qushairi dalam kitabnya. Karena mereka sebelum berakidah juga mereka membersihkan, selain berakidah mereka membersihkan jiwa raganya, hatinya dan batinnya dari semua sifat-sifat yang madhmumah, sehingga bersih jiwanya dari bisikan nafsu, membuahkan bersih juga keyakinan dan kuat jadi benteng pemahaman dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sehingga yang membentengi Ahlus Sunnah wal Jamaah ini adalah ulama ahlu tasawuf, orang-orang yang suka membersihkan jiwanya dengan akhlak yang baik. قاموا بتهذيب النفوس وعرفوا نفوسهم، ومن عرف نفسه بالذلة والانكسار والاحتقار عرف ربه بالكمال والإكبار سبحانه وتعالى. هذبوا أخلاقها وقاموا بالمجاهدات وقللوا المنام وقللوا الطعام وقللوا من شهوة الكلام حتى حازوا رضا رب الأنام سبحانه وتعالى. فلما جاهدوا نفوسهم شاهدوا، لأن العلم إنما هو وسيلة، والغاية والمعرفة بالله ولن تنالها إلا بقلب سليم قد خلصته من الحقد والحسد والكبر والعجب والرياء. حينئذ ذلك القلب السليم يتأهل لمعرفة الرب الكريم بواسطة النور المبين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ahlu tasawuf orang yang suka bersih-bersih hati, bersih-bersih jiwanya dengan banyak riyadhah, banyak ibadah, sampai mereka tahu siapa diri mereka, kenal siapa dirinya, manusia yang lemah, yang penuh dengan salah dan dosa. Setelah kenal dirinya siapa adalah hamba yang lemah, maka mereka kenal Tuhannya yang maha sempurna, yang maha kuasa dan maha segala-galanya. Dan arafa nafsahu id bil dhillah. Siapa yang kenal pada dirinya, akan dirinya yang hina, yang lemah, maka akan kenal Tuhannya yang maha sempurna dan maha kuasa. Mereka Ahlus Sunnah wal Jamaah membersihkan hatinya, membersihkan jiwa raganya hingga tahu diri dan tahu siapa Tuhannya yang patut disembah. Dan hatinya pun akhirnya dipantaskan oleh Allah untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala setelah dia tahu dan mengenali dirinya sendiri sebagai manusia yang biasa dan tak punya apa-apa. Dan itu semua berkat petunjuk dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما هو بغية الأولياء العارفين بالله سبحانه وتعالى؟ ما هو بغيتهم؟ التحقق بمقام العبودية المحضة لله تعالى. هذا بغية العارفين بالله. إذ سيد العارفين محمد صلى الله عليه وسلم قال له مولا بماذا أناديك في أشرف المقامات في ليلة الإسراء والمعراج؟ فقال ناديني بالعبدية، ما قال بنبي ولا الرسول، بعبدي. فلهذا قال سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده. أعظم نصر يحبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم نسبته العبودية لله سبحانه وتعالى. لهذا قال لأصحابه ولكن قولوا عبد الله ورسوله. الصفة العظيمة أن تضاف أيها العبد لربك سبحانه وتعالى. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي الطرثرية دخولي تحت قولك يا عبادي يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. اللهم صل وسلم. بعض العارفين بالله عندما يقرأ القرآن ويسمع في القرآن آية فيها يا عبادي
يكررها طول الليل حتى يغشى عليه من اللذة والمحبة بمناجاة الله سبحانه وتعالى. هذه نعمة عظيمة إذا دخلت في ذلك وصرت من العباد المخلصين لله رب العالمين. ولن تكون من المخلصين إلا إذا بدأت بالعمل وكنت من المخلصين، حينئذ تكون من المخلصين المصطفين لله سبحانه وتعالى الذين ثبتوا على قدم الرسول وصحبه لله فسل وتتبعي. إذا أردت السير والوصول إلى هذا المقام فعليك باتباع أولئك السادة الكرام الذين ثبتوا على قدم النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه وثبتوا على عقيدة الفرقة الناجية. ومن هي الفرقة الناجية؟ هي أهل السنة والجماعة، وهي مع ساداتنا هذا بعلوي إلى يومنا هذا وليلتنا هذه. اسأل من شئت من ساداتنا البعلوي الذين ثبتوا على قدم الرسول وصحبه، الذين تلقوا عمن قبلهم من أهل وأسلافهم، عالم عن أبي عالم وجدي عالم، وهكذا نسبتي إلى المختار سيد العلماء محمد صلى الله عليه وسلم. فمن لا ينتقد علينا؟ إذا نحن سلسلة نسبنا سند متصل بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، من لا يقدر علينا؟ من لا يضعنا في حيرة أو في فتنة لا نعرف المخرج منها؟ وسندنا نسبنا إلى النبي محمد لا يستطيع أحد أن يبعدنا عن الحج. فنثبت على قدم خير فريق حزب النبي وحزب أبي بكر الصديق حتى نلتحق بخير فريق ونكون من خير فريق ونتبع على التحقيق سنة سيد التحقيق محمد الذي كان مع صاحبه في الغار خير رفيق. فالله يحيينا على العقيدة الحسنة آمين، ويميتنا عليها ويحشرنا في زمرة أهل السنة والجماعة مع الفرقة الناجية جوار الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bughyatul awliya, tujuan utama para wali-walinya Allah, target yang tertinggi para wali-walinya Allah dalam beribadah adalah at-tahaqquq fil ubudiyah, benar-benar dalam pengabdian dan penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala, benar-benar jadi hambanya Allah. Itu target utamanya para ulama, para aulia. Ingin murni, mahdoh dalam ubudiyah, tidak ada campuran nafsu, tidak ada campuran lainnya. Murni dalam berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pangkat ini yang paling disenangi oleh Nabi, nisbat ubudiyah lebih disukai daripada nisbat lainnya. Makanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allahumma Muhammad, ketika dipanggil cerita tentang Isra disifati dengan bi'abdihi, subhanalladzi asra bi'abdihi. Karena kalimat dan pangkat Abdillah, hamba Allah, adalah pangkat yang paling disenangi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi bersabda kepada sahabat, panggillah dengan Abdullah wa Rasuluh, hamba Allah kemudian baru utusan Allah. Wa mimma zadani syarafan wa tihan wa qittu bi akhmasi atau thuraya. Di antara yang aku banggakan dan menambah penghormatan kemuliaan yang aku dapatkan, hingga hampir saja aku dapat berdiri dengan telapak kakiku ini, atau uthuraya,
bisa mengambil bintang yang ada di langit. Dari senangnya, dari bangganya. Apa yang dibanggakan? Dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Masuknya aku dalam panggilan ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Itu kebanggaan yang tiada tara, yang tertinggi dibangga-banggain oleh para aulia, termasuk dalam golongan panggilannya Allah ya ibadi, wahai hamba-hambaku. Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, dan Allah jadikan Nabi Muhammad sebagai nabiku. Jadi kebanggaannya para wali apa? Yang pertama dijadikan golongan hamba Allah, yang kedua dijadikan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya para aulia kalau baca Quran kemudian ada kalimat ya ibadi, ya ibadi, para wali itu diam, nangis, menghayati panggilan mesra dari Allah dengan diakui sebagai hamba-hambanya Allah subhanahu wa ta'ala. Dan begitulah para sadatuna al-ulama al-alawiyin, para habaib yang alawiyin, keturunan dari Habib Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad bin Isa al-Muhajir al-Husainiyun. Mereka berpegang teguh dengan akidahnya dan ubudiyahnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan mereka ambil ilmu serta ibadahnya dengan sanad yang muttasil dari beliau sampai ke bapaknya yang sama alim ahli ibadah, dari kakeknya juga alim ahli ibadah, sampai kepada Sayyidina baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga tidak ada satupun yang bisa mengingkari kebenaran dari akidah para habaib Ba'alawi ini, karena bukan hanya darahnya yang nyambung, tapi sanad ilmunya nyambung. Beliaunya, bapaknya sama-sama terus alim, satu-satu sambungan sampai bermuara pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.